ស្តីប្រិយមិត្តក្នុងបណ្ដា YouTube ទាំងអស់ហើយឡើយជួបជាមួយនឹងមេរៀនរបស់ខ្ញុំបាទបន្តទៀតថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទលើកយកមេរៀនតាក់ទងទៅនឹង PowerPoint កាលពីមេរៀនមុនយើងបានរៀនតាក់ទងទៅនឹងខ្លះខ្លះហើយតាក់ទងនឹង PowerPoint ឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកមេរៀនបន្ថែមទៀតតាក់ទងទៅនឹង PowerPoint បន្តហើយតាក់ទងទៅនឹងមេរៀនទី2របស់ខ្ញុំហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe នៅ Channel របស់ខ្ញុំបាទផងហើយកុំភ្លេចដាក់ពេលដែលយើងចុច Subscribe ហើយយើងមានរូបសញ្ញាកណ្ដឹងយើងចុចសញ្ញាកណ្ដឹងទៅហើយបីអសញ្ញា all ហ្នឹង all រីងព្រោះយើងពេលចុចទៅគឺទទួលបាននៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទពេលដែលខ្ញុំអាប់ឡូតក្នុង YouTube ទៅគឺអ្នកទទួលបានវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទមុនគេហើយគឺយើងអត់ងាយរំលងនៅវីដេអូទេយើងអាចរៀនជាមួយនៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទទៅហើយជាពិសេសអ្នកដែលមិនដែលបានរៀនសោះអ្នកដែលមិនដែលទៅរៀនហើយយើងអាចមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទទៅហើយបើថាយើងយល់អ្នកដែលនៅរៀនគឺយើងគួរតែទិញកុំព្យូទ័រមួយទៅហេទិញកុំព្យូទ័រមួយទៅយើងរៀនយើងនៅរៀនផងយើងរៀនតិចតិចផងយើងអាចស្វែងរកមេរៀនច្រើនក្នុងបណ្ដាញ YouTube ដូចជាតាក់ទងទៅនឹង Microsoft Word តាក់ទងទៅនឹង Excel PowerPoint Photoshop អីហ្នឹងហើយនឹងការកាត់តរូបភាពអីហ្នឹងយើងពេលយើងរៀនបដើបដើទៅឧទាហរណ៍ដល់ពេលយើងរៀនចប់យើងក៏ចេះដល់ពេលយើងទៅរៀននៅក្នុងសាលាគឺយើងងាយស្រួលចេះហើយយើងងាយស្រួលទទួលបាននៅសញ្ញាបត្រដែរអញ្ចឹងវាចំណេញពេលវេលាយ៉ាងច្រើនហើយក៏យើងអាចនឹងមានជំនាញកាន់តែល្អណាអូខេមកខាត់ពីយូយើងចូលទៅ PowerPoint អស់គ្នាខ្ញុំចុច PowerPoint គឺមានរូបពណ៌ក្រូចយ៉ាងមកហើយយើងចូលកន្លែងខ្ញុំចូល blank presentation នេះមកទៅមកឥឡូវមេរៀននេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញទៅទៅនឹង design អូខេ design នឹងឥឡូវពេលយើង design អត់ថាក្នុងទំព័រណាមួយដែលយើងអបានរូបនឹងណាយើងអាចជ្រើសយកកន្លែង design មកយើងមានបានមានផ្ទៀង slide របស់យើងហ្នឹងសម្រាប់យើងជ្រើសរើសតែយើងឆ្លាញ់ slide មួយណាអញ្ចឹងមកណាបានខ្ញុំជួយចុចនេះខ្ញុំដាក់នេះមកណាអានេះខ្ញុំដាក់ហ្នឹងអូខេវាលូតឲ្យយើងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមកឥឡូវខ្ញុំយកអក្សរអញ្ចឹងមកសក់ស្គោះអញ្ចឹងមកណាហើយមកកន្លែងនេះគឺ slide size មានន័យថាមាន standard របស់គេមាន 4.23 នេះមានន័យថា 4x3 ហ្នឹងអូខេ with screen នេះមកមានន័យថា 16.9 ណាណាអានេះយើងមានទៅទៀតប៉ុន្តែនេះយើងដូចជាអត់ស្មើទេហើយវាមានក្តារយើងវាមានពាក្យ landscape វាមានពាក្យPortrait នេះយើងបើយើងយក Portrait យើងដាក់ Portrait ទៅប៉ុន្តែនេះគឺមិនបាច់ទេយើងពិចារណាគឺយក Date យ៉ាងហើយណាអូខេបើថាយើងយកនេះយើងយកនេះមកតែបន្តមកចុច OK មកអូខេកន្លែងមួយទៀតគឺកន្លែង Format Background អូខេខ្ញុំចុចកន្លែង Format Background នេះមកហើយមកកន្លែងមើលកន្លែង Fill វិញ Fill របស់គេហ្នឹងគឺយើង Select នេះមួយ Select នេះមួយសិនឥឡូវខ្ញុំចង់ឲ្យមានរូបផ្សេងក្រៅពី background របស់នេះខ្ញុំអាចជ្រើសរើស background ដែរប៉ុន្តែទាក់ទង background គឺយើងអាចជ្រើសរើសនៅក្នុងផ្សេងមកខ្ញុំចុចខ្លាញ់ file នេះមកណាឥឡូវខ្ញុំយក background របស់ខ្ញុំមាន background ខ្លះហើយខ្ញុំយកពីនេះនេះខ្ញុំចុច insert មកណានេះអញ្ចឹងលើរូបភាពនេះខ្ញុំអាចសរសេរបានហើយខ្ញុំសរសេរមកថាទាក់ទងនឹងទាក់ទងទៅនឹងយើងថា feeling ណា feeling យើងថាset អីក៏ដាក់ set ទៅដែរអូខេ set why អូខេទៅទៅ set យកមកយើង set អី set វិញ set មកយើងដាក់ទៅ set ទៅទៅសក់ម៉ែយើងណាយើង set ថាអង្គុយម្នាក់ឯងអង្គុយម្នាក់ឯងនឹកដល់សង្សារគេយេអង្គុយម្នាក់ឯងដល់សង្សារយមកយើងអាចនៅកន្លែងអាចដូចហ្វុនបានណា
dừng lại hôm đó dừng chỗ dịch viên như mà dịch nghe ta nâng phơn nâng ái vì ở đây khóc nghe tế nâng hôm nâng dạ chỉ là dô sọ khó mai dừng mà phân khó mai dừng thêm quý vị anh được đặt phòng xa cho món nhưng ai lấy những ai tiên như bà này cái tiên cho món đã một lư món này xe đấy hiện đã ok thằng nào thằng nâng được chàng mò đấy anh ấy cứ tiện tôi đang như mình cho rụp hiệp xe ra vì rụp hiệp không bạch ron nâng đấy ok bà mình chọn lại comment đăng kèm máu, lấy không được thằng nào mũi tiệt, không bảo thằng mũi tiệt lắm, mình just picture teach the shoes from, lấy không chơi lấy fan đi máu, lấy không chơi rupee FC rồi đó, đấy, mình chơi vô rupee này, để tôi còn đang bày trò này, mình rupee, giang máu, mình sơn bia máu, đấy, anh ấy sẽ thay thong con đi máu, đấy, ok, anh ấy để tôi còn đang cả những ấy cái tôi nâng cao một cái background xe nhé mà xanh dây mình thì ngón được đọc comment nó để chim tôi bảo thấy như mánh cứ như chụp lại design nó chụp lại background đi móc select anh ấy mũi nhé mà xanh này bị bắn nhé như ở bảo miền nhé như chụp lại nhà pool như móc về nâng liệt điểm drop ở dưới này drop nơi sub ở dưới này cứ như ảnh chơi video nào mùi các bạn đấy ok nhưng mà tưởng nó như nắng ở đây không cho một lần hôm là trái bật này sẵn nhưng cho lẽ nhờ leo áo cái leo áo nhưng ai chưa vô ở đây không đặt inter vô và vô tiền xài thay máy ở đây không được lại leo áo nữa leo áo nó dương miên là bảy con gì chứ đó rồi dương chưa được đây đó miên là cả ta cả ta cái này rupee cái này nhập những đường design những mình chơi những anh chơi được tháp chim trong như tập hình này chụp những đi mỏ anh sẽ thay thò lần lượt này thay thò lần này thay thò lần này thay thò lần này những anh đã được rupee những anh đã bị trôi lại sinh sinh được không này hết là này rupee những trong chụp rupee những chụp lần đi mỏ lát chim vô rupee ok rupee bằng nhẹ như màu đậm đó hả này những ai tiền về bàn đấy cái okay, picture những ai color picture máu những ok color picture just picture chụp hiện nay cho nó đã mong chưa ok anh ấy cứ để tôi nâng ca mình chụp hiệu cái này thay thói những ai quay máu những slide như cái quay màu đấy em ở đây dương quay để tôi nâng thêm bọt để mua những quay màu này này cái này mình xem đến về ok cho cái trend còn cái transit sen là cái này mình xem đấy cứ dùng thì tôi cảm cho rupee dùng ở rupee đa được gọi như ấy bây giờ mình hai đó rupee đa ok còn đây trong bên cross cho nó vừa riêng ở xa đẹp về vừa riêng dùng tích chắc lại này dùng chụp lại hôm với nhưng mà lại hôm cái này kì lại hôm nó mới miền là reset miền select send select send ok anh ấy đặt thành chỗ thắt thòi nhé vì miền địch nè đấy vì miền anh ấy vì miền s muối ok anh ấy thắt thòi lưỡi đi quay mẹ đã ok nhưng select send này cứ làm từ small về đấy ok cái data thích sau đó cái này mình lose miền thai miền ok anh ấy được chìm tay nhà đi anh lấy đôi chiếc này đừng phở đẻ đây lấy này color nhé chắc color cái này
Vì ở bên đấy thế mà sao là bây dương phơ tới cứ phải chán cứ dương đang riêng tăng lên thằng ọ đấy dương riêng tăng thằng ọ và sao này dương mình phơ về tới cứ dương ọt ai à, thôi bàn thì cái này cứ cái new slide này cứ dương có thêm slide về này cái này đấy đấy mình slide mới thiệt này ai có thêm về máu mình là click add subtitle máu nhé. Ok, để lại insert miền một chỗ phim miền một chỗ trang đấy chứ miền là word art đấy được nhỉ miền là symbol này được nhỉ đấy chưa open chưa ra có tốt nào hay miền trong trong nâng tiểu tôi nâng cao chỗ phim và thua rụp hiệp đấy nhưng mình green to slide mua ở việc trust tăng đá hay dừng ai tự bán hay dừng nâng ở mà đây những thuộc hiệp đơ nâng về dương một chỗ hiệp ở đơ thì ní thực hiện nâng á về dương một hai như á chứ hiện tại quân chơi là cái tôi sẽ hay complete chơi chơi subscribe này channel bọn mình bán phó hay xong ở quân là cái tôi sẽ giúp nên là biến rồi thì xong ở quân xong được đi.